23 сентябрдан бүт Рәсей оқушылар олимпиадаһының мәктәп этабы башлана. Хаумыгыды эфирда интервью студиялы Гүзәл Мөхәммәтьянова. Олимпиадаға әдерлек һәм уның әһәмияте турында тулырак студиябыз кунагы Өфө кала округы кала хакимиятының өстәмә белем бирү учреждениеһы гыйльми методик үҙәге директоры Лилия Акбулатова һөйләр. Лилия Тимерхановна, хәйерле көн. Хәйерле көн. Бүт Рәсей оқушылар олимпиадаһының мәктәп этабы 23 сентябрда башлана һәм касанга тиклем дәвам итәсәк? Олимпиада 23 сентябрда башлана һәм 25 октябргасы дәвам итәсәк. Был олимпиаданың 10 предмет буенча бит Сириус платформаһында ядһак, 14 предмет буенча мәктәптәрдә үтәсәк. Быелгы олимпиаданың үзенчәлеге нимәлә? Быелгы олимпиадалар үткән елдагы кебек Үткән елдагы кебек үтәсәк, айырма әлләни юк, яңалыктар әле быел үзгәрештәр индерелмәгән. Шуның өчен быел да былтыргы кебек уңышлы булыр дип уйлыйбыз. Олимпиаданы оештыручылар турында тулырак мәгълүмат иткерәйек. Олимпиаданың төп оештыручысы булып безнең Рәсәй мәгариф министрлыгы тора. Мәктәп этабын безнең район мәгариф идаралыклары үткәрһә, муниципаль этапта безнең кала мәгариф идаралыгы үткәрә һәм региональ этап өчен безнең балаларның һәләтен үстерү үҙәге Аврора яуаплы. Укучылар өчен олимпиадаларда катнашуның әһәмияте бик зур, чөнки улар югары уку йорттарына укырга ингәндә уларга өстәмә балл бирелә. Шулай бит? Дөрес. Безнең республикала балаларга олимпиадаларда катнашучы, олимпиадалар еңүче балалар өчен өстөнлек бирә. Чөнки призерлар булган балалар олимпиадала 7 балл аласактар өстәлмә рәвештә, әгәр дә улар олимпиадала еңәләр икән, 10 балл бирелә. Быел Казакъстандың Астана калаһында үткән олимпиадала Республика инженер лицей интернаты укучысы Вадим Харисов олимпиадала алтын медаль менән бүләкләнде. Вадимдың еңүе республиканың да зур еңүе. Ул Башкортостандан гына түгел, Рәсәйдән якланы. Башкортостанда укучыларның һәләтен үстерү өчен нинди шарттар булдырыла? Дөрес, Вадим Харисов безнең ул горурлык. Ул быел гына еңүче түгел, 4 ел яһәттән еңеп килә. Без уның белән горурланабыз һәм башка безнең шундай ук һәләтле балалар калабызда бик күп. Айрыса 39-нчы лицейдә билдәләп үткән килә. Унда менә 3нче ел инде бу лицейдан чыккан укучылар бөтен Рәсәй этабында кемдер еңүче, кемдер призер булып килә. Шул ук вакытта 93-нче лицей укучылары югары һөҗүмтәләр күрһәтеп килә. 20-нче башкорт гимназияһы укучылары матур һөҗүмтәләр күрһәтте. Тап ошондай олимпиадаларда катнашу укучыларның һәләтен аса. Узган елы башкала укучылар олимпиадаларда ниндәй профиль буенча әүҙемлек күрһәтте һәм ниндәй еңүҙәр булды? Безнең үткән ел олимпиадаһында еңүче Кытай теле буенча Лю Синжань булды. Ул 3нче ел яһәттән еңеп килә бөтен Рәсәй этабында. Шул ук вакытта призерлар безнең сәясәт буенча шул ук 39-нчы лицейдан Ганцев Арсений һәм Нурисламова Камила. Былтыр технология, быел инде труд предметы буенча 20-нче гимназиянан да Гөлсем Галимянна Шафикованың укучысы еңүче булды. Быел олимпиадаларда катнашучыларның саны буенча үткән еллар менән сагыштырганда айырма зурмы? Быел әле олимпиадала күпме бала катнашканлыгы билдәһез. Чөнки бүгенге көндә әле гаризалар яу дәвам итә. Былтыр безнең мәктәп этабында 78 меңдән ашыу бала катнашты һәм уларның 16 мең ярымы еңүче дип табылды. Баш каланың кайһы мәктәп укучылары әүҙемлек күрһәтә? Әйтеп үттем инде, иң югары күрһәткестәр 39-нчы, 93-нче лицей, 20-нче гимназия,
матур һөҙөмтәләр күрһәтә. Гомумән әйткәндә, беҙҙең республикабыҙҙа, баш ҡалабыҙҙа бөтә райондарҙа ла, 7 райондың да һәр мәктәбе әүҙем ҡатнаша һәм матур һөҙөмтәләр күрһәтергә тырышалар. Белеүебеҙсә, Олимпиада призерҙарына һәм еңеүселәренә республика башлығы премияһы тапшырыла. Был премияны уҙған йылда кемдәр алды? Уҙған йыл һөҙөмтәләре буйынса әле премиялар бирелмәгән. Шулай да әйтеп үтәһем килә. Беҙҙең республикабыҙ башлығы ҡарары буйынса бөтә Рәсәй олимпиадаһында еңгән һәр уҡыусы, еңеүсе 100 000 ала һәм ул ғына түгел, шулай уҡ уның уҡытыусыһы ла шул кимәлдә аҡса менән бүләкләнә. Призер булған уҡыусылар 60 000 премия менән бүләкләнә һәм шулай уҡ уларҙың уҡытыусылары ла. Һәләтле уҡыусыла, һәләтле уҡытыусының хеҙмәт емеше. Дөрөҫ әйтәһегеҙ, мин килешәм. Һәр ваҡыт һәләтле уҡыусының артында һәр ваҡыт көслө уҡытыусы тора. Бөгөнгө көндә билдәләп тә үтәһем килә, беҙҙең көслө уҡытыусыларыбыҙҙы, айырыуса менә физика буйынса Шишкина Анна Федоровна, 93-нсе беҙҙең лицейҙың уҡытыусыһы, Вайнанна Аркадьевна, экология предметы буйынса, Фокина Людмила Викторовна, 5-нсе лицейҙан, һәм Шафикова Гөлсөм Галимйанна, 20-нсе Башҡорт гимназияһының улар труд уҡытыусыһы, Аглиулина Гөлнар Илнуровна, ул беҙҙең сәйәсәт предметы буйынса, һәм Ван Юнмей, ул менә 3-нче йыл йәһәттән тип әйттем бит инде, Ҡытай теленән беҙҙең уҡыусыбыҙ бөтә Рәсәй этабында еңеүсе булып килә. Олимпиада барышы тураһында мәғлүмәт Сириус платформаһында ла яҙылып барасаҡ, ошо хаҡта ентекләберәк әйтеп үтһәгеҙ ине. Эйе, Олимпиада барышы беҙҙең Сириус платформаһында, шулай уҡ үҙебеҙҙең республика балаларҙың һәләтен үҫтереү үҙәге Аврораның сайтында һәм платформаһында беҙ бөтөн мәғлүмәтте күрергә, алырға мөмкин. Сириус платформаһында беҙҙең 10 предмет буйынса олимпиада үтәсәк, ул математика, физика һәм тағы ла 8 предмет. 14 предмет ул беҙҙең офлайн тип әйтәйек инде, балалар мәктәптә үҙҙәренең кластарында яҙалар. Сириус платформаһында был олимпиада информатика кабинетында регистрация үтеп, онлайн форматта һәм һөҙөмтәләр дә билдәле ваҡытта онлайн форматта килә. Олимпиадала ҡатнашырға теләк белдергән балаларҙың ата-әсәләренә ниндәйҙер әйтер һүҙҙәрегеҙ бардыр бәлки? Әлбиттә, беҙҙең олимпиада, хөрмәтле ата-әсәләр, ай буйы дауам итәсәк. Бөгөнгө көндә беҙҙең реклама, һеҙҙең ата-әсәләр олимпиада хаҡында бөтөн мәғлүмәттәрҙе белеп торһондар өсөн һәр мәктәптә стендтар булдырылған. Класс етәкселәре һеҙгә мәғлүмәтте ата-әсәләргә йылыштарында хәбәр итәсәк. Шул уҡ ваҡытта һәр мәктәпкә бына ошондай флайерҙар әҙерләнгән. Бындай 2 яҡлы ул. Бер яғында Сириус платформаһында онлайн үткән предметтар һәм ниндәй даталарҙа үткәнлеге билдәләнһә, икенсе яғында беҙҙең балалар офлайн форматта мәктәптә ниндәй көндәрҙә ниндәй предметтан олимпиада яҙғанлығы билдәләнгән. Был һеҙҙең һәр кемдең өҫтәлендә ятҡан ҡағыҙ булыр тип өмөт итәбеҙ. Һәр классҡа, һәр класс етәксеһенә ул таратыласаҡ. Ата-әсәләргә нимә әйтәһем килә? Балаларығыҙға ярҙам итегеҙ, уларҙың уңыштарына шатланығыҙ. Беҙҙең һәр бала һәләтле, һәләтле баланың ата-әсәләре икеләтә һәләтле. Шуның өсөн һеҙгә ышанабыҙ, уңыштар теләйбеҙ. Әлеге ваҡытта балалар үҙҙәренең буш ваҡытын файҙалы үткәрәме, нисек уйлайһығыҙ? Әлбиттә. Һәр бала менә бөгөнгө көндә беҙҙең ғилми үҙәктә грант оттоҡ бит инде. Балаларға өҫтәлмә олимпиадалар буйынса ғына әйтеп үтәм. Олимпиадаларға әҙерлек буйынса беҙҙең айырым курстар булдырылған. Балалар, уларға беҙҙең һәләтле, көслө уҡытыусылар беркетелгән. Балалар теләктәре булған, үҙҙәренә оҡшаған предмет буйынса дәрестәрҙән һуң унда килеп, ҡатнашып, олимпиада эштәрен эшләргә өйрәнергә мөмкин.
Шулай ук безнең үҙәктә укытучыларга ла олимпиада балаларда олимпиадага әзерләргә теләктәре булган укытучыларга без курслар үткәрәбез. Улар килеп, укып, үзләре лә шулай ук олимпиада эшләрендә башкарып, һәм балаларга нинди ярдәм күрсәтергә кирәклеген өйрәнә алалар. Лилия Тимерхановна, әйдәгез тагы бер тапкыр телевизор караучыларның иттеренә төшереп үтәйек. Касан башлана олимпиада һәм нимәләр эшләргә кирәк? Хөрмәтле ата-әсәләр, безнең 23 сентябрьдән 25 октябрьгә тиклем бөтә Рәсәй укучылар олимпиадаһы дәвам итәсәк, мәктәп этабы. Бүгенге көндә әле һезнең гариза язып өлгөрергә мөмкинчелегегез бар. Балаларыгызга терәк булып, уларга ярдәмчы булып, гариза язып өлгөрегез, олимпиадада катнашыгыз. Сезгә уңышлар теләйм. Лилия Тимерхановна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Уңышлар теләйбез сезгә. Һау булыгыз.